Amasan, hitobang phat pha, phat hoidamna eipeu Pathen amasapen in kathangvah in, chule tuni nikho a ngailutna neitah a hichelai mun a eihung lhatpi, chelai mun go keu hilouvin, kholang mun a hahsatah le genthei tah a dap ana thoh a, ngailutna neitah a eina lamto ho jouse jong nabonchauvin kangailutna chibai kahin peuve. Tuni hin ipi a kapatna, ipi a kachai ding ham, sei ding kagel in, gari kahung touna kalungmeng lah alup toh ahile, sei ding pen kahe hih in, hijongle Pathen in ilungset in kavaikona kipat in, boina hahsatna imacha umlou hel in, damsel in imun kahung kile thei in, chule tuchung hiche Lelte Award hi keima chihna thepna bol theina vanga ahilouleh sah thepna manna kagasana kagamu jong ahipoi. Pathen vahchoila kasah khompi ho lah a jong alhinglel pen, athemlou pen kahi bouvin. Hijongle hitobang chanvo kachan theina hi Pathen in eilungsetna, gentheina tamtah puma Pathen vahchoila kahin sah a, dammo pumpum ahilouleh hahsa pumpum a Pathen vahchoila sa kalsunga kachena ga tunia hi Pathen in eilungsetna aga kamu ahi ti kahet jal in Pathen avel in kathangvah e. Chujongle, hitobanga Pathen vahchoila sahna a jong hi insunga kona support na ho aumlou a hijongle kilolhing theilou ahin, ima jouse kanu in ei support in, loi le pai lah a kalhatna ding hihen lang ipi hijongle kanei kavon ho jong mi a sanga hoijo phajo kanei thei in, hiti ho jouse jal a jong Pathen in kache kavale na eilhonpi jinga ahilouleh, kanun ei support na jal a jong tunia hitobang chanvo ho hi kachan thei ahi jeh in kanu chunga jong kipa thu kahin sei in, chujongle tuni nikho a hitobang kachan theina kitile, Pathen in lampi pha eihin gonpeh a, Lelte Award Organizing Committee ho a kona imacha hi hijongle tunia min phah thei kahung hi a, hiche award ho kahin san thei ahi jeh in, Organizing Committee ho jong um hijongle tuni in hiche platform mangcha hin achung uva kipa thu kahin sei kit e. Sei ding hi tampi kanei in, kasei ma bangin kalungmeng lah a lhon kalungvai toh ahile sei ding pen kahe jou ji hih in. Tuni in hiche lai muna adihsatna kala sah chan khompi Kuga ho kipah tah le thanom tah a, amaho lah a lhinglel penpen hijongle eihung kipapi uva, tunia hiche lai muna eihung lhatpi ho jouse nachung cheh uvin kipa thu kahin sei e. Chujongle adang dang ho jong kamin phah jou poi, kasei ma bangin sei ding hi neokhat beh hi kiging, kiging hon ahilouleh inom a kikhat na kisei hi ding hile hin sei ding tamtah kanei ding hijongle kasei ma bangin ka gari tounau kalal toh jan hah ka imut lou toh hile kalung jong imacha um thei hih in. Hijeh chun tunin apipen a kasei nom chu, Pathen in imacha ikigel lou lai jingin jong, neocha khat na ikigel lai jingin jong Pathen in mihem hi ahin choisang nom a ahilouleh aphattheibohna ahin chansah nom tengle imacha lou theh theh ho hinkho a jong Pathen in aphattheibohna ahung kilahsah e ti hi keima chunga athah beh in kamutoh in, hiche ho jouse jal in jong avel in Pathen kathangvah e. Chujongle tuni in angahna in hin neitang kating, hiche lai muna tunia pan eihung lahpeh ho jouse namin cheh uvin hin phajou hijongle, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, chujongle hiche lai muna hung lha theilou ho jouse mun chom mun chom a kipa thu eihin sei dan a Messenger kahepoi, Instagram or WhatsApp message ho jouse a jong kipa thu eihin eipeh ho jouse, tunin hiche ana musoh kei mai thei hina hiche media mangcha hin nachung cheh uva kipa thu kahin sei e, kahin sei nom hichan chu hitante, kakipah e.